Faint o'r gloch ydy hi? Mae hi'n un o'r gloch. Mae hi'n ddau o'r gloch. Mae hi'n dri o'r gloch. Mae hi'n bedwar o'r gloch. Mae hi'n bump o'r gloch. Mae hi'n chwech o'r gloch. Mae hi'n saith o'r gloch. Mae hi'n wyth o'r gloch. Mae hi'n naw o'r gloch. Mae hi'n ddeg o'r gloch. Mae hi'n un ar ddeg o'r gloch. Mae hi'n ddeuddeg o'r gloch. Mae hi'n bum munud wedi un. Mae hi'n ddeng munud wedi dau. Mae hi'n chwarter wedi tri. Mae hi'n ugain munud wedi pedwar. Mae hi'n bum munud ar hugain wedi pump. Mae hi'n hanner awr wedi chwech. Mae hi'n bum munud ar hugain i wyth. Mae hi'n ugain munud i naw. Mae hi'n chwarter i ddeg. Mae hi'n ddeng munud i un ar ddeg. Mae hi'n bum munud i ddeuddeg. Mae hi'n ddeuddeg o'r gloch. Faint o'r gloch ydy hi?